a nunung thukhenna ah i mawhna khempeuh kipholak ding in ah kilakkhia ding ahi zongin ah Khazih i hong tatkhiatnate zong kilak ding in tua tungtawn panin ah eite in i hotkhiatna ngahna ahi zongin, beidongna suksiatna ngah dingte in a suksiatna ngahna a hang a ciangpi a chet, hoihtakin theih khit ciangin ah lungkim takin i thuak ding khempeuh kithuak ding a, nuntak tawntungna i ngah ding le zong lungkim takin kingah ding hi cih kimu thei hi. Vekpi in ah zingsang pha ci-in ah a thakin ah hong muak nuam masa ing ei. Hih bang hun pha ngah theih manin ah biak Pasian min phat masa hang. Tuni February 26, 2026, tuni zingsang nisim kha thaza ding a thulu in ah bang hiam cih leh a ki-imcip bawlsiatna thuakpa cih thulu ahi hi. I Lai Siangtho mun vekpi in ah sim khawm ni maw. Kilakna a lian 15 a neu 4. Topa aw, kua in nang hong kihta loin na min phat lo thei ding ahi hiam? Bang hang hiam cih leh siangtho nangmah bek na hi hi. Hih ciang sim ni. I Lai Siangtho simna tungtawn biak Pasian in mimal kim a thakin thupha hong buaksuk ta hen. Amen. I thukhenna i pai ma in ah hih page DS Piang Neu, YouTube, TikTok, Facebook ahi zongin ah like, follow and share hi in ah nisim in ah tha la khawm ni ei ci-in ah hong zawn ing ei. Lungdam ei. In tuni in ah hih a ki-imcip bawlsiatna thuakpa cih ahi hi. In hih i thulu i et ciangin ah Topa Jesu i nunzia a gen ahihna kimu thei pah hi. In Topa Jesu pen leitungah hong pai in ah vantung kumpipa ahih hangin leitung mawhneite hong honkhia ding hong pai manin ah a kiniamkhiat penpen bawng an kuang sungah hong suak bek tham in ah leitung mite i satnimna, bawlsiatna, kosiatna, zahpihna le a sisan naisante luangin sihna dong hong thuak ahi hi. In hih bangin hong thuak in ah a si ding ngiat a hong pai hi. Ahi zongin ah hih Satan in ah ama i geelna a tangtung tawh hong kibang hi. Bangci bangin ah hong tangtung tawh kibang hiam cih leh Judah mite in ah Topa Jesu cih pen Israel-te i honpa pen kumpi vangliatna hong ngah in ah kumpi tokhom tungah hong tu ding in ah amaute in na lamen uh hi. Ahi zongin amau lametna tawh kilehbulh lua kisa bawng an nekna kuang sungah hong suak in ah thahna na leng hong thuak ciangin ah Topa Jesu pen amaute i lamet hong bang dek lo ahih manin ah na sang zo lo hi. Hih in ah Satan i geelna a tangtutna ahi hi. In ahi zongin ah Kha Siangtho in na hong sem in ah mihingte lungsim sungah hih Topa Jesu leitungah hong pai in ah hong sihna in hotkhiatna, geelna, a tangtunna, a picinna hi zaw hi cih mihingte lungsim sungah na hong sem hi. Topa Jesu i sihna in ah eite i hotkhiatna, eite i tawntung nuntakna ngahna ding hi cih hong theisak zaw ahi hi. Topa Jesu mahmah zong Kha Siangtho in ompihna tha pia in ah amah Kha Siangtho tawh na tuam den ahihnate kimu thei hi. In Satan i geelna hi leh bel hih Topa Jesu a sihna tungtawnin mihingte lungkiamangsak ding cih ahi hi. Ama i geelna bel a tangtunna, a picinna suak veh, a awngminna mi, Jew mite sungah a tamzaw in bel awngmin suak ding ahi ve. Amaute in Topa Jesu sang zo lo ahih ciang maw. In ahi zongin ah, Topa Jesu i hotkhiatna, Kha Siangtho i nasepna tungtawnin eite in tel theih manin ah biak Pasian min i phat tawntung ding kisam hi. In eite i biakna in ah bangci Satan lam om ding maw, Jesu lam om ding cih hong khentel ding hi ci-in ah, kimu thei hi. In Khazih tunga i neih i lungsim puak in ah ei koi lamah ding hiam, Topa Jesu lamah om hiam, Satan lamah om hiam cih hong kilangsak ding hi ci. The Desire of Ages, laimai 57, 58 sungah ei lai bang hileh Khangcing Lungdeih suak ve. In laibu sungah bangci bangin ah na gelh hiam cih leh ni tawp ni, thu kikhen ni ciangin ah hih, a bei ding, a mangthang ding khate in ah amaute, a mante a thuman, amaute in thuman nial uh ahihnate kitel ding, kithei thak ding uh hi ci hi. In hih singlamteh tunga a kikhai Topa Jesu amaute in ah a nialna uh hang ahihnate tel ding uh hi ci-in ah na gelh hi. Bek tham lo-in ah bang na ci beh lai hiam cih leh amaute in ah hih Khazih i itna, ama i hong lahsa khekhapte a nial uh ahihnate, mittaw bangin ah a lammang uh ahihnate, ahihna mu ding uh hi ci-in na mu hi, na gen hi. Amaute i mawhna khempeuh kipholak dingin ah, amaute i hihna khempeuh, a gamtat siatna hi zongin, amaute i bawl mawhna khempeuh, mi khempeuh muh in ah kilang ding hi ci. Mawhneite bek hi lo-in ah, mi siangthote hotkhiatna ngah dingte zong leitung hih thugenna tawpna ciangin ah mawhna khempeuh hong kilak dingin ah, ahi zongin ah hih mawhna khempeuh kilak khit ciangin ah Topa Jesu Calvary mual a hong tatna kilak ding hi ci in, hih Topa Jesu hong tatna kilak khit ciangin ah mi khempeuh in ah, aw, hih Topa Jesu i thukhenna man mah ei, Pa Pasian i geelnate man mah ei, siangtho mah ei ci-in ah wungkhan pholak khia ding uh hi ci hi. In hih i Lai Siangtho mun den a i sim a tawp dong sim bang hi leng, Topa kua in nang hong kita lo in na min phat lo thei ding ahi hiam? Bang hiam cih leh a siangtho nangmah bek na hih manin minam khempeuh hong pai in na mai-ah hong bia ding uh hi. Bang hang hiam cih leh na thukhennate na kilangkhiasak zo hi, a ci hi ci. Thukhennate kilangkhiasak zo in, ama i thukhenna in man ahihnate mimal kim in ah wungkhan pholak dingin ah lungkim tak in ah tawntung nuntakna ngah ding ahi zongin, siatna thuak ding ahi zongin ah lungkim takin letkhan ding uh hi cih kimu thei hi. Hih takah Topa in ah ama i bawlsiatna, ama i thuaknate in a mawkna hi lo in ah eite hong hotkhiatna ding ahihnate hong lakkhia in ah, hih den a i gensa mah bangin ah a thupi in ah leitung bei thukhenna tawpna, a nunung thukhenna ah i mawhna khempeuh kipholak dingin ah kilakkhia ding ahi zongin ah Khazih i hong tatkhiatnate zong kilak ding in, tua tungtawn panin ah eite in i hotkhiatna ngahna ahi zongin, beidongna, suksiatna ngah dingte in a suksiatna ngahna a hang a ciangpi a ciat hoih takin theih khit ciangin ah lungkim takin i thuak ding khempeuh i thuak ding a, nuntak tawntungna i ngah ding le zong lungkim takin kingah ding hi cih kimu thei hi. Tua ahih manin ah eite in i nuntakna Topa Jesu tawh i kikhawl ta hiam? Topa Jesu i hong hotkhiatna i sang ta hiam? I mawhna i maina hiam cih i kisittel ding i tungtawnin a kiphawk thaksak nuam hi hang. Mimal kim hih a tawpna thukhenna, a sia thukhenna hi loin tawntung nuntakna ngah dingin ah biak Pasian in thupha hong buaksuk ta hen. Amen.